Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya brother Pinky Romario. Hari ini saya mau berbagi bagaimana rangkaian mata kail yang biasa kita gunakan untuk belanak dasaran dan bagaimana cara merangkainya dari mulai pemasangan leader, kili-kili, mata kail, dan seterusnya. Ikuti terus video saya brother. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian yang mau mancing belanak. Mantap. Brother, ya, yang perlu kita siapkan pertama kili-kili. Ini kili-kilinya size nomor 5 merek Indigo ya ini brother. Ya, ini ya kili-kilinya. Ini mata kail merek ini size 6, kita pakai 4 mata kail ya. Ini lalu kita menggunakan leader merek Invislin 0,23 mili ini ya brother ya. Oke, kita rangkai. Kita coba ya, bismillahirrahmanirrahim. Ini mata kailnya kita ikat seperti kita mengikat mata kail biasa.
Dari semua terakhir yang sudah kita ikat, kita gabungkan jadi satu, ya, seperti ini, brother. Oke, ini ya, nih, ya, kita ikat, jangan terlalu dekat ya, brother, seperti ini. Kita ikat biasa, ya. Ini, brother, sudah. Ini mata kailnya, ya. Kita ikat sekali lagi, biar nggak gampang lepas rangkaiannya. Lalu nih, ujungnya tali ini kita pelintir, jadikan satu, biar enak ya. Kita ikat ke kiri-kirinya, kita pelintir jadi satu, ya, seperti ini, brother, ya. Oke, kita pelintir, lalu kita ikatkan ke kili-kili nih, kili-kili, nih ya. Kita ikatkan seperti biasa, ya. Oke, ini seperti ini ya. Lalu kita buang ujung-ujungnya, ya. Selesai, brother, rangkaian pancing belanaknya ini ya, ya. Jadi di sini untuk umpan yang kita pakai ini ya, kita ikat ini. Kalau mau lebih, biar dia nggak nyatu seperti ini, ya.
coba ikat. Ya, ini ya. Ini brother. Ini brother. Hasilnya kayak gini ya. Iya. Ini rangkaian yang biasa saya gunakan di video-video mancing saya sebelumnya. Insya Allah rangkaian kayak gini bisa membuahkan hasil brother ya. Karena saya sudah coba berapa kali trip saya mancing belanak dengan rangkaian kayak gini. Insya Allah kalau dia makan belanak itu pasti nyangkut. Nih rangkaiannya. Oke brother, makasih sudah mengikuti video saya. Mudah-mudahan rangkaian pancing belanak ini bermanfaat untuk kalian semuanya. Yang mau mancing belanak boleh ikuti cara pembuatan rangkaian mata kail belanak ini ya brother, dan coba di daerah kalian masing-masing. Semoga membuahkan hasil ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.